Йән. Душа. Йән киҫәккәйем. Душа моя. Пару слов, а какое значение? Эйе, ысынлап та ике генә һүҙ, ә ниндәй мәғәнә һалынған. Күптән түгел урындағы театрҙа тап туған телебеҙҙең матурлығын, уның нескәлеген асып һалған «Ике һүҙ» тигән ҡыҫҡа метражлы фильмдың премьераһы булып уҙҙы. Был эш йәш режиссер Альбина Ғәлиуллинаның тәүге ижад емеше. Фильм ғаиләләге ике теллелек, милли театрҙар, тел мәҙәниәте темаларын күтәреп сығара алыуы менән актуаль. Туған телдә кешеләр һөйләшмәһә, халыҡ юҡҡа сыға. Тап ошо Константин Ушинский әйткән һүҙҙәр беҙҙең проекттың төп мәғәнәһен аңлата. Фильмдың нигеҙендә ике телдә һөйләшкән ғаилә һәм башҡорт театры темалары асыла. Был ике юғары нөктә туған телде һаҡлап ҡалыу проблемаһына ҙур йоғонто яһай. Һүҙ ике туған телдә әйтелһә лә, ул йөрәккә май булып бата. Ул тәрән, ыңғай хис-тойғолар уята. Альбина был эшен «Ер һүҙе» проекты нигеҙендә тормошҡа ашырған. Республиканың кинематографистар союзы һәм Булат Йосоповтың кино мәктәбе етәкселегендәге эш президент гранты нигеҙендә төшөрөлгән. Фильмды тәү сиратта унда ҡатнашҡан актерҙар һәм картинаны булдырырға үҙ өлөшөн индергән салауаттар ҡарай алды. Күптәр тап бындай фильмдың кәрәклеге хаҡында һыҙыҡ өҫтөнә алып, уңышлы килеп сығыуы тураһында үҙ фекерен белдерҙе. Бөгөнгө көндә туған телде һаҡлап ҡалыу проблемаһы бик ҙур һәм глобаль проблемаларҙың береһе булып тора. Ошондай төрлө спектакльдар, фильмдар, акциялар был проблеманы хәл итеүгә ҙур йоғонто яһай. Хуш еҫләмә, кәрәк ҡояма. Я с души, как с цветка, собираю слова и в жемчужины мысли вплетаю, потому что я знаю ценность родства, свой башкирский язык уважаю. Фильм әлегә социаль селтәрҙәргә һалынған, һәр теләгән кеше уны ҡарай ала, ә ноябрь айында уны телевизор аша күрергә лә буласаҡ.